médecin. Kohta tere. Ja võib aplodeerida, et teil külmi hakkaks. Tehke häält, elage kaasa. Te olete tulnud vaatama Tallinna ujumise meistrivõistlused siin Tallinna Noblessneri sadamas. Ja need tublid sportlased ei ole mitte esimest korda seda ala tegemas. Loid nad tegevad aastaringselt ujumisega nii suvel kui talvel. No nii, hakkab päev jõudma südapäeva, mis tähendab seda, et Eesti inimene on nädalavahetus hommikust üles tõusmas. Olete jõudnud õigesse kohta, see on Noblessneri sadam, siin on käimas ujumine.